Chi g'aw piˇ laˬ ve Liꞈ hpu teˇ tawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ leh miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ g'a leh a lehˬ mehˉ ve chehˇ ce yaˇ-oˬ. Hk'e maˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve a loˍ haꞈ te sheˍ chaw lehˬ, ce co yeˬ chehˇ tuˬ yaˇ-oˬ leh, chi hk'e k'oˆ ve yaˇ-oˬ. Nyi ma teˇ maˬ k'awꞈ na gaˇ sheˍ ve, cuˇ yiˍ piˇ kaꞈ naˉ nu ma teˇ maˬ kaꞈ naˉ nehˬ teˇ chi awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, miˬguiˬ chi awˬ htaˇ lo hk'a hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve-oˬ. Awˬ ceuˬ leh leh hpaˍ chi teˇ chi lehˬ awˬ bon maˇ cawˬ. Mvuhˇ hpfuhˇ htaꞈ g'a yuˬ chehˇ ve leh hpehꞈ ce yaˇ-oˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ na gaˇ sheˍ ve, Maꞈhtehˍ ve kaꞈ naˉ nu ma teˇ chi hkawˇ ma kaꞈ naˉ nehˬ, teˇ saˉ hkawˇ, Matthew 16:26. Awˬ lawn ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, miˬguiˬ leh leh hpaˍ htaꞈ g'a vehˬ liˇ, yawˇ ve a shaꞈ suh chehˇ sheˍ ve, yawˇ awˬ pon aˬ htoꞈ cawˬ le. Yawˇ awˬ pon awˬ bon aˬ htoꞈ cawˬ le tehꞈ, chi hk'e k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve yaˇ nyi dawˇ awˬ gaˇ ve yaˇ. A ciˉ a nyi ve shehˆ kehˬ htaˇ liꞈ hkawˇ kaꞈ yoˬ k'oˆ te leh, miˬguiˬ chi htaˇ lo lehˬ, nyi hk'aˇ suhˍ kiˬ maˇ cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ k'oˆ ve. Liꞈ hpu shehˆ tawn chi ve htaꞈ a nyi g'aw ve, hk'aˬ ve teˇ maˇ liˇ g'aw mawˬ. Miˬguiˬ chi htaˇ lo lehˬ, miˬguiˬ chi maˇ k'oˆ, mawˬ chehˇ ve leh a meh a nyi mawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, teˇ cawˬ-e leh awˬ bon maˇ cawˬ lawˬ leh k'oˆ gaˇ ve yaˇ-oˬ. Chi ve awˬ g'uˇ suhˍ co co g'a tuˬ haꞈ tuˬ tehꞈ, awˬ hkiˇ peꞈ teˇ maˇ hpehꞈ yaˇ. Hk'e te ve naˍ beˍ teˇ maˇ, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ nyi hk'aˇ suhˍ kiˬ maˇ cawˬ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Nyi hk'aˇ suhˍ kiˬ maˇ cawˬ, nyi hk'aˇ suhˍ maˇ biˇ leh, a yeˬ, awˬ hkiˇ peꞈ htaˇ G'uiˬsha mvuhˇ hpaˍ miˬ hpaˍ lo ngawˉ sheˍ. G'uiˬsha mvuhˇ hpaˍ miˬ hpaˍ leh, saˍ paˍ laˇ paˍ htaˇ hpaˍ leh ngawˉ ve teˇ yanˇ htaˇ daꞈ jaˇ leh k'oˆ yaˇ mehˍ leh, uˉ lo loˍ sheˍ law, naˉ lo loˍ sheˍ law leh maˇ k'oˆ haw. Hk'e maˇ k'oˆ, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ nyi hk'aˇ suhˍ sheˍ maˇ cawˬ sheˍ law. G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve sheˍ ve, a nyi maˇ daꞈ sheˍ law leh, aˬ htoꞈ te le, G'uiˬsha liꞈ hpu k'awꞈ k'oˆ ve, miˬguiˬ chi ve bawˬ temporary leh a, nyi hk'aˇ suhˍ kiˬ maˇ cawˬ haw, co co maˇ yeˬ haw ve yoˬ. Hk'e pa taw nyi hk'aˇ suhˍ kiˬ maˇ cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Nyi hk'aˇ suhˍ sheˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ a ceh a na g'a tuˬ awˬ g'uˇ suhˍ hpehꞈ leh k'oˆ ve, a nyi miˬguiˬ chaw yaˇ lehˬ nyi hk'aˇ suhˍ maˇ biˇ ve mehˉ hk'a cawˬ ve yaˇ-oˬ. A nyi miˬguiˬ chaw yaˇ lehˬ nyi hk'aˇ suhˍ maˇ biˇ ve naꞈ k'aw cawˬ ve yaˇ-oˬ. A nyi ve miˬguiˬ chaw yaˇ lehˬ, nyi hk'aˇ suhˍ maˇ biˇ ve hkiˬ kuˇ laˇ k'awꞈ teˇ hpaˍ cawˬ ve yaˇ-oˬ. Hk'e te pa taw, hk'aˬ htaˇ le, a nyi aˬ htoꞈ teˇ ceuˬ htaꞈ g'a peꞈ ve, aˬ htoꞈ teˇ ceuˬ htaꞈ g'a peꞈ peꞈ ve, aˬ htoꞈ teˇ ceuˬ htaꞈ te chehˇ ve nawˬ leh ngaˬ nyi hk'aˇ suhˍ sheˍ maˇ cawˬ g'a sheˍ yaˇ-oˬ leh, teˇ maˇ caˇ tuˬ dawˇ tuˬ htaꞈ nyi hk'aˇ suhˍ maˇ biˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ lo, caˇ tuˬ dawˇ tuˬ ve htaꞈ g'a caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ maˇ caˇ sheˍ chaw liˇ cawˬ ve yaˇ-oˬ. A miˬ nehˬ duˇ caˇ leh hkawˇ shaˍ nehˬ hk'e gaˇ leh, caˍ caˇ leh hk'e chehˇ ve teˇ hpaˍ liˇ cawˬ ve yaˇ-oˬ. Mvuhˇ miˬ teˇ hpaˍ nyi hk'aˇ suhˍ tuˬ aˬ htoꞈ le, awˬ caˍ oˇ ve yaˇ-oˬ. Awˬ caˍ ve ngaˇ nyi hk'aˇ suhˍ oˇ ve yaˇ-oˬ. Caˇ hk'a awˬ g'a caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nyi hk'aˇ suhˍ laˬ maˇ suhˍ. Shaˍ nehˬ aˉ ceh kiˬ a oˇ ve yaˇ-oˬ. Shaˍ nehˬ aˉ ceh caˍ piˇ ve nyi hk'aˇ suhˍ laˬ maˇ suhˍ maˇ mehˍ lawˬ. A leh ehˉ peꞈ ve hk'aw a oˇ ve yaˇ-oˬ. A leh ehˉ peꞈ hk'aw ve laˬ chaw teˇ hpaˍ shaˍ teˇ hpaˍ lehˬ, taˇ laˬ lo mvuhˇ laˬ teˇ hpaˍ shaˍ ha caˇ leh nyi hk'aˇ suhˍ laˬ maˇ suhˍ ce. Awˬ hk'aˇ te k'oˆ ve bawˬ shu hk'aˇ-oˬ, a ceh g'a dawˇ e taˍ shaˉ sheˍ. G'a dawˇ shaˍ mehˍ lawˬ oˇ ce yawˇ nyi hk'aˇ suhˍ ve mehˍ-oˬ. Caˇ tuˬ dawˇ tuˬ taˇ laˬ lo maˇ cawˬ ve mehˍ-oˬ. Full mehˍ full mark leh, full leh full te full taˇ oˇ leh tuˬ tuˬ full k'o, teˇ hpaˍ taˇ laˬ awˬ ceuˬ maˇ jaˇ awˬ hk'e le yaˇ nyi, aˬ htoꞈ te leh law chehˇ ve le. Yawˇ ve caˇ tuˬ nyi hk'aˇ nyi ma chi ve nyi hk'aˇ suhˍ maˇ biˇ. Ha liˇ chi ve g'a dawˇ laˬ ve mehˍ maˇ mehˍ lawˬ ce nyi hk'aˇ maˇ suhˍ ve ce. Chehˇ taˇ pa taw, awˬ hk'aˇ te law chehˇ awˬ shu hk'aˇ-oˬ, nawˬ g'aw chehˇ le g'a dawˇ yaˇ tehꞈ taˍ shaˉ sheˍ ve leh, yawˇ mehˍ ve hk'e te maˇ dawˇ le yawˇ geh g'a law ve mehˍ. Chaw yaˇ nyi hk'aˇ suhˍ sheˍ ve chi hk'e te maˇ cawˬ ve teˇ htaiˇ ve teˇ htaiˇ, teˇ htaiˇ ve teˇ htaiˇ chi htaˇ lo cawˬ sheˍ jaˇ. Teˇ pawˆ g'aˇ shaˍ caˇ piˇ ve nawˉ laˬ nawˉ heˆ ve lobster leh, teˇ maˇ teˇ chi dawˇ ve oˇ lobster leh heˆ gaˇ. Nyi ma oˇ ve laˇ ce mehˍ. Teˇ ceuˬ ve teˇ ceuˬ ca maˇ g'a sheˍ a mawˬ yuˬ maˇ g'a yaw ce teˇ hpaˍ liˇ caˇ gaˇ sheˍ a. Leh heˆ heˆ ve a mawˬ neˇ shaˍ liˇ caˇ nawˬ gaˇ naˍ k'awꞈ naˍ. Aˬ nyi viˉ nyi hk'aˇ suh chi ve awˬ miˬguiˬ htaꞈ loˍ maˇ cawˇ a sheˍ. Chi ve awˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hkawˇ ve awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, hkiˬ nuˉ pehˇ nehˉ nuˉ leh nawˉ hk'aw htehꞈ aˉ yoˬ mehˍ, nawˉ hk'aw naˉ tuˉ yoˬ mehˍ. Tcuh yiˍ liˇ maˇ tcuhˉ hk'a awˬ hk'e a maˇ miˬ hk'aw leh hk'e jiˇ hk'a laˬ a suh sheˍ awˬ hk'e liˇ, hkiˬ nuˉ pehˇ nehˉ nehˉ g'a nuˉ e maˇ e leh, hkiˬ nuˉ bawˇ tcuhˍ nehˉ g'a nuˉ e maˇ e, hkiˬ nuˉ bawˇ tcuhˍ nuˉ e miˬ hk'a maˇ suhˍ, luˬ nehˉ luˬ kiˬ nehˉ liˇ teˇ maˇ g'a ciˇ maˇ e maˇ cawˇ. Oˇ peˬ laˬ htaˇ bvuhˇ ve leh laˬ htaˇ suhˉ nyi, laˬ htaˇ suhˉ teˇ peˬ a ceh geh luˬ nehˉ g'a henˇ maˇ e maˇ e, luˬ nehˉ chi peˬ teˇ pawˆ luˬ piˍ nehˉ piˇ ve teˇ pawˆ luˬ suhˉ pehꞈ ce. Luˬ suhˉ luˬ teˇ shaˉ paˇ ve piˇ ve awˬ chi paˇ ve yehˇ ce. Awˬ chi paˇ ve naˍ lo hkawˇ chi suhˍ chi paˇ ve yehˇ hkeh taw ve luˬ a yehˇ ce nyi hk'aˇ suhˍ chehˇ laˬ. Chi ve liˇ nyi hk'aˇ maˇ suhˍ. Yaˇ miˇ cawˇ laˬ ve luˬ teˇ hpaˍ htaˇ tuˬ la ciˇ chehˇ ye leh, awˬ teˇ hpaˍ liˇ a mehˍ awˬ suhˍ 2016 taˇ ye ha ca ngawˬ ve chehˇ ye maˇ laˬ. Luˬ haˉ daꞈ awˬ daꞈ ma teˇ maˇ hpeꞈ ve leh g'a chehˇ le yaˇ nyi teˇ pawˆ tuˬ, Laˇ lo kaꞈ leh luˬ teˇ maˇ ca hk'aw luˬ chehˇ ye maˇ laˬ. Nyi hk'aˇ maˇ suhˍ ve yoˬ. Nawˬ leh ngaˬ awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ maˇ suhˍ ve yoˬ. Teˇ cawˬ yaˇ pa taw a nyi awˬ hk'e te leh hpehꞈ chehˇ yoˬ. Leh chi ve lehˬ nyi hk'aˇ suhˍ maˇ piˇ maˇ piˇ mehˍ. Teˇ pawˆ maˇ laˬ awˬ luˬ awˬ htaˇ ve, luˬ kaˇ laˇ hk'a te g'a nyi hk'a piˇ ve awˬ htaˇ ve shawˍ heˆ ve lehˬ yehˬ pu liˇ pehˍ leh k'awꞈ law mehˍ. Laˇ huˍ chi maˇ nawˇ mehˍ leh g'a shaꞈ teˇ hpaˍ lawˬ. Nyi hk'aˇ maˇ suhˍ ve yoˬ. A nyi ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ nyi hk'e te leh nyi ma g'uˇ hk'e te leh te yoˬ. Yehˇ awˬ peˇ ve, zuhˇ shiˍ yehˬ nehˬ a leh kaꞈ piˇ tiˉ uiˍ leh, pawˆ leh chehˇ yehˬ a to caˇ chehˇ le ve awˬ viˉ awˬ naˉ la liˇ mawˬ chehˇ, a nyi hkawˇ te nyi chehˇ le awˬ cawˇ naˉ liˇ mawˬ chehˇ, ka kaiˉ g'uˇ pa suhˉ pehˍ kuˬ leh shu maˇ mawˇ to liˇ g'a te maˇ heˆ. Suhˉ pehˍ kuˬ ve teˇ pawˆ teˇ nyi kuˬ a chehˇ, teˇ nyi kuˬ ve pehˍ teˇ pawˆ shiˍ yehˬ shehˍ yehˬ kuˬ a chehˇ, a nyi ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ nyi hk'aˇ suhˍ maˇ piˇ. Yehˬ teˇ htaiˇ nehˬ leh k'awꞈ teˇ nyi k'awꞈ leh htaˇ g'a chehˇ teˇ pawˆ nyi htaiˇ ve pehˍ ceˇ. Chaw teˇ kaˬ leh ca na k'aw leh yehˬ suhˍ g'a leh yehˬ suhˍ taˉ leh nyi hk'aˇ suhˍ, nyi hk'aˇ ca suhˍ tawˇ la chi awˬ hk'e a, a mehˍ la tcuh laˇ ha te leh chehˇ chehˇ yaw te nyi maˇ laˇ nyi htaiˇ ve awˬ daꞈ ma teˇ hk'awꞈ chehˇ tawˆ g'uˇ yoˬ mehˍ. A nyi ve nyi hk'aˇ maˇ suhˍ ve nyi ma lehˬ hk'aˬ htaˇ liˇ pawˆ tuˬ ve cawˇ ye yaˇ oˬ. Nyi ma maˇ suhˍ ve yehˬ nyi htaiˇ ve piˇ laˬ ve a g'awˬ teˇ pawˆ shehˍ htaiˇ ve, awˇ htaiˇ ve, ngaˇ htaiˇ ve, teˇ pawˆ ngaˇ htaiˇ ve yehˬ suhˍ shaˉ leh k'awꞈ piˇ laˬ ve maˇ loˬ. Maˇ heˆ k'o Jordan chehˇ te loˬ leh mehˆ ve, maˇ heˆ k'o ve Jackson chehˇ te loˬ mehˆ chehˇ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve yoˬ. Chi ve chehˇ te awˬ hk'aw lo le nyi hk'aˇ maˇ suhˍ ve yaˇ nyi awˬ hk'aw lo nyi ma teˇ hpaˍ cawˬ sheˍ a leh hk'e pa taw, a nyi awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ cawˬ yoˬ. Hk'e te ve G'uiˬsha te ve oˇ yeˬ, a nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpu piˇ laˬ ve nyi hk'aˇ chehˇ yehˬ awˬ hk'e teˇ hpaˍ chehˇ leh nyi hk'aˇ maˇ suhˍ ve Oˇ peꞈ htaˇ ngaˬ hpu maˇ cawˬ ve, awˬ dawˇ ngaˇ dawˇ le k'oˆ ngawˬ tuˬ gaˇ leh, paˍ hpi k'awꞈ kehˬ la maˬ na shuˍ ca k'awꞈ tuˬ teˇ ceuˬ ca mvuhˇ ve kaꞈ cawˬ k'oˆ dawˇ kaꞈ ngaˇ dawˇ cawˬ ve, ngaˇ dawˇ ve a teˇ chi dawˇ kaꞈ kiˬ ngawˬ sha k'oˆ lo law. Teˇ chi dawˇ ha teˇ shaˉ dawˇ teˇ shaˉ dawˇ a shehˉ chi, teˇ pawˆ ngaˇ ve cawˬ ve teˇ paˉ gaˇ ve pehˇ. Nyi hk'aˇ maˇ suhˍ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ teˇ pawˆ naw teˇ pawˆ piˇ ngawˬ nyi paˉ awˬ hk'aw lo naˉ ve pehˬ tuˬ te leh nyi paˉ shehˍ paˇ shehˍ paˇ ngaˇ paˉ cawˬ ve teˇ pawˆ teˇ chi paˉ ve hk'e te leh, te leh hkawˇ tawˍ cawˬ le nyi hk'aˇ maˇ suhˍ ve Nawˬ le lehˬ hk'e te leh, ngaˬ le hk'e te leh hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve teˇ hpaˍ nyi hk'aˇ suhˍ tuˬ nyi ma haꞈ maˇ yuˬ tiˍ g'a. Nyi hk'aˇ maˇ suhˍ ve yaˇ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ leh ngaˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve cawˬ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yaˇ oˬ. Nawˬ a nyi a teˇ hpaˍ ve lehˬ teˇ pehˇ ve htehꞈ taˉ ve cawˬ k'oˆ loˬ, nyi hk'aˇ maˇ suhˍ sheˍ. Htu a nyi cawˬ k'oˆ loˬ, teˇ pehˇ cehˇ sha ve 100,000 hk'e taw le 200 le k'oˆ loˬ, nyi hk'aˇ maˇ suhˍ. 200,000 teˇ hpaˍ ve 500,000 gaˇ ve, 10,000 teˇ hpaˍ ve 20,000 gaˇ ve, nyi ma hawˉ hk'e te leh hk'aˬ htaˇ le hpehꞈ hpehꞈ chehˇ ve yaˇ mehˍ. A nyi chaw yaˇ, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve te laˬ ve chaw teˇ hpaˍ hehꞈ, a nyi ve chaw awˬ to teˇ hpaˍ nawˬ le daꞈ jaˇ ve lehˬ, hkiˬ puiˉ cawˬ la kaꞈ cawˬ mehˉ hk'a cawˬ, hk'aˬ nehˬ cawˇ cehˇ ve hk'e le, baˬ la maˬ hk'aw cawˬ mawˇ cawˬ mawˇ ve president naˉ mawˇ geh k'ai leh, ngaˬ ve naˍ hkawˇ chi teˇ maˇ shaˍ ceh jiˇ leh te daꞈ g'awˇ lo leh dawˇ ve lehˬ, hk'e te naˉ mawˇ geh k'ai leh, naˍ hkawˇ ceh jiˇ a, suhˍ leh, shaˍ ceh jiˇ piˇ leh chi hkawˇ gu te a, ngaˬ ve a ceh daꞈ ve tuˬ hk'e te mehˉ hk'a le tcuhˍ, a ceh k'oˆ jaˇ ve a ceh gu te neh ve, a ceh gu, a ceh g'awˇ leh lawˬ a ceh gu te paˍ ve g'uˇ leh president ca k'oˆ te, chi ve liˇ nyi hk'aˇ suh jaˇ ve yaˇ ve G'uiˬsha te laˬ ve daꞈ jaˇ ve yaˇ hk'e le a nyi, nyi hk'aˇ maˇ suhˍ ve pa taw, chaw yaˇ oˇ hk'e te leh a mehˍ yaˇ nyi church president naˉ mawˇ teˇ hpaˍ le hk'a pehꞈ cawˬ yaw leh a nyi te yaˇ pa taw, chaw yaˇ ve nyi ma lehˬ oˇ hk'e te ve mehˍ. A nyi ve nyi ma teˇ hpaˍ lehˬ oˇ hk'e te leh hk'aˬ htaˇ le oˇ hk'e te sheˍ leh, hk'e le G'uiˬsha k'oˆ ce hkawehˇ k'oˆ le g'uˇ ve, miˬguiˬ chi ve liˇ Miˬguiˬ htaˇ lo hk'a cawˇ yeˬ leh leh faˍ liˇ, sheˍ laiˬ sheˍ leh, hpu liˇ, shi liˇ, miˇ niˇ liˇ, leh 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 faˍ teˇ hpaˍ yaˇ nyi hk'a cawˇ chehˇ yeˬ, nawˬ ve awˬ to htaˇ hk'a gaˬ liˇ co co ma yeˬ hawˬ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ca leh G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ nawˬ g'aˇ sheˍ leh awˬ to co co yeˬ sheˍ. Hk'e pa taw yaˇ nyi miˬguiˬ chi htaˇ lo a nyi miˬ hk'aˇ maˇ suhˍ ve yeˬ chi ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ g'a baˬ, taˇ g'a ca leh k'oˆ leh G'uiˬsha chi hk'e leh k'oˆ chehˇ yeˬ g'a oˬ. Dawˇ kuiˬ dawˇ kuiˬ dawˇ piˇ liˇ hk'a dehꞈ dawˇ nawˬ. Nawˬ ve nyi ma, nyi ve nyi ma, ngaˬ ve nyi ma k'oˆ te leh taˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ dawˇ nawˬ. Leh yaˇ nyi a nyi kanˉ te chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kawˆ caꞈ kawˆ taiˉ nawˬ, kawˆ dawˇ nawˬ leh awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ dawˇ nawˬ te htaˇ, a nyi gu taiˉ nawˬ hpehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yaˇ oˬ. Miˬguiˬ chi ve leh, miˬguiˬ chi htaˇ lo cawˇ yeˬ leh leh faˍ lehˬ mehˉ ve chi yaˇ oˬ leh k'oˆ yeˬ mehˉ ve chi ve yeˬ maˇ mawˇ vaˬ oˬ. Mehˉ ve chi ve yeˬ mehˉ hk'a nawˬ maˇ leh nawˬ leh ca maˇ g'a hpehˇ ve yaˇ oˬ. Nawˬ leh maˇ mawˇ hpehˇ ve yaˇ oˬ. Nawˬ leh maˇ shiˍ hpehˇ ve yaˇ oˬ. Mvuhˇ miˬ yaˇ jawˬ la cawˬ teˇ g'aˇ g'aˇ, mvuhˇ miˬ yaˇ chi ve yeˬ chi ve awˬ ti awˬ piˍ awˬ chehˇ laˬ liˇ ca maˇ g'a ce ve yoˬ. Mvuhˇ miˬ awˬ yaˇ ve mehˉ awˬ ti yaˇ yaˇ, awˬ ti a nyi chehˇ laˬ ve, ve awˬ ti nehˉ ve yaˇ ce leh, teˇ pawˆ ngaˬ te dawˬ a loꞈ ciˇ ve leh k'ai ce ve, hiˉ hiˉ ve teˇ pawˆ cawˬ k'ai ve, cawˬ k'ai ve yaꞈ chi yaˇ k'aw yaꞈ chi ngaˬ gaˇ ve law. Chi pawˆ hk'e te teˇ pawˆ hiˉ leh teˇ pawˆ k'oˆ k'oˆ ve leh yaˇ k'aw chi ve a pun ve leh naˬ lo naˉ k'ai leh toˇ le maˇ hiˉ le law. Hiˉ ve maˇ lo gaˇ ve, teˇ pawˆ ve k'o awˬ ti gaˇ ve cawˬ k'ai ve teˇ pawˆ pehˬ leh k'oˆ leh hk'e leh k'awꞈ cawˬ cawˇ mehˍ. Maˇ mawˇ, nawˬ maˇ mawˇ leh chi ve awˬ na awˬ pon sight loss te la ve mehˉ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Suh mehˉ ve law, leh leh faˍ maˇ cawˬ hpehꞈ ve law, suh mehˉ ve law g'oˇ ce yaˇ leh, hk'e te pa taw, yaˇ nyi a nyi miˬguiˬ htaˇ lo chehˇ leh, yawˇ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ g'aˇ va chehˇ cawˬ teˇ hpaˍ lehˬ danger kawˆ tuˬ yoˬ jaˇ. Leh G'uiˬsha ve a loˍ ca leh a sha te chehˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ ha leh tuˬ cawˬ, ceˇ teˇ shiˍ tuˬ haꞈ laˬ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yaˇ oˬ. Yaˇ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ cuˇ caˇ leh, miˬguiˬ htaˇ lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ cuˇ leh kanˉ te chehˇ ve, chaw teˇ pehˇ ve mawˇ paw htaꞈ meh htaꞈ meh hpehˇ ve tiˉ shu business chaw teˇ hpaˍ ve leh, ca yaˇ taw yaˇ naˬ maˇ cawˬ, yaꞈ taw yaˇ k'o a hk'a neh tuˉ maˇ tcuh neh kuˇ g'aˇ te laˬ leh hk'a neh yehˇ hpawˇ taˍ haˉ daꞈ ve la, maˇ loˍ hpu yehˇ hpawˇ taˍ haˉ daꞈ ve meh htaꞈ hk'a teˇ hpaˍ uˉ daꞈ leh ca yaˇ taw yaˇ maˇ cawˬ leh hk'e leh te leh chehˇ yaˇ-oˬ. Yaˇ nyi hk'a neh shiˍ gaˇ ve, a nyi tuˬ tuˬ maˇ nyi yeˬ chi ve awˬ lehˬ, shiˍ hpehˇ ve, mawˬ hpehˇ ve, mawˬ hpehˇ ve teˇ maˬ uˉ htaˇ lo ngaˬ a ceh ceh a taˍ leh, chaw yaˇ nehˉ te leh maˇ yeˬ. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ hk'a neh mehˉ nyi mehˉ caˇ chehˇ ve kehˬ kaꞈ law kaꞈ mvuhˇ hk'a neh na tuˬ ve, hk'a nuˇ taˍ leh hk'a neh mehˉ caˇ chehˇ maˇ ve, hk'a nuˇ te leh hk'a neh awˬ kehˬ te leh, awˬ hoꞈ te leh hk'a neh caˇ ve te leh, chehˇ bawˬ chehˇ leh hk'a taˍ ve, chehˇ bawˬ chehˇ yaˇ hk'a neh dawˬ teˇ dawˬ teˇ leh hk'a taˍ law taˍ ve leh a htoꞈ te ve chi g'a leh te bawˬ chehˇ yaˇ, yaˇ nyi chaw mawˇ ve teˇ hpaˍ te leh maˇ mvuhˇ lehˬ maˇ mvuhˇ, maˇ chehˇ, maˇ chehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw mawˇ ve teˇ hpaˍ hk'a kehˬ awˬ hoꞈ te teˇ hpaˍ, chaw mawˇ chaw hkeh teˇ hpaˍ le teˇ g'aˇ le maˇ chehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ meh teˇ hpaˍ dawˇ nawˇ chehˇ yaꞈ te le chaw maˇ mvuhˇ ve teˇ hpaˍ meh kaꞈ ve chehˇ ve, yaˇ nyi a nyi ve a sha ve oˇ ceh ce. Mvuhˇ yaˇ hk'a hk'a shuˍ naˇ miˇ shawˉ ve, awˬ daꞈ maˇ te tawˇ ve ce. Lehˬ mvuhˇ hpiˇ ve k'awꞈ geh ve la ce, suh ve yaˇ hk'a hk'a shuˍ a teˇ taˇ suh leh awˬ daꞈ maˇ tawˇ ce te ve a nyi ve suh ve kiˇ ve nu ve shiˍ ve law ce. Chi pa taw yaˇ nyi a nyi a sha te teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ leh g'aˇ va leh a sha te chaw teˇ hpaˍ lehˬ kawˆ tuˬ iˍ jaˇ ve yaˇ meh. Leh chi ve mehˉ ve, mehˉ ve shiˍ ve chehˇ ve yaˇ. A nyi ve chehˇ kiˇ miˬ kiˇ teˇ hpaˍ lehˬ, te laˬ te taˇ laˬ ce. Uˉ htaˇ lo na chaw yaˇ mehˉ te awˬ, a suhˉ ca tcuh taˉ leh yehˬ hkawˇ dawˬ ca leh yehˬ te ngaˬ liˇ ngaˬ paˍ geh a suhˉ nehˉ g'a taˍ ve yehˬ te yehˬ hkawˇ dawˬ iˍ jaˇ taˇ jaˇ, maˇ sha hawˇ dawˇ yeˬ yaˇ. Yaˇ nyi ve shu k'oˆ leh, maˇ loˍ hk'aˇ ke hk'awꞈ a suhˉ yehˬ yehˬ le maˇ cawˬ. Awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ te laˬ daꞈ jaˇ, yehˬ iˍ jaˇ teˇ hpaˍ le maˇ cawˬ meh. Shawˍ lo shawˍ shiˍ leh shawˍ kiˇ shawˍ shaˉ ve leh, a meh ve a suhˉ geh ve hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ mvuhˇ meh ve yoˬ. Miˬguiˬ chi htaˇ lo ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ suhˍ a choˬ ve a nyi laˇ k'awꞈ te laˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, heh jaˇ leh yeˬ jaˇ daꞈ jaˇ cawˇ teˇ hpaˍ le meh ve shiˍ ve meh kaꞈ ve chehˇ ve yaˇ oˬ. Chi pa taw a nyi ve miˬguiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, miˬguiˬ htaˇ lo cawˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, maˇ yeˬ awˬ ceuˬ leh hk'aˬ htaˇ le meh ve awˬ ceuˬ leh chi ceh k'oˆ ve yaˇ oˬ. Kehˉ ve, hpu teˇ hpaˍ liˇ cawˬ tuˬ, hk'aˬ htaˇ lo a, taˍ te leh awˬ meh lo a hpu cawˬ ve daꞈ ve shiˍ a lo a, Hpu chi ve awˬ hpfuhˇ hk'aˉ sheˍ shiˍ a lo a, hpu chi ve cawˇ leh, cawˇ ve g'a piˇ g'a pa